COVID-19 khuahun Kawlgam a dingin ah kha li sung bang hong lut tak ciangin ah Pasian in ah hih haksatna natna sungah hong kem hong cingin thupha hong pia in, denin siate siamahte na gensa om mah bangin ah tuni biakpiakna, Pasian min phatna lasakna ahi zongin ah Lai Siangtho sinkhopnate hun nuam i ngah theih manin i biak Pasian tungah lungdam ko hang a, tua Pasian a min phatin om tawntung ta hen. Amen. Tuni hun tomno sungah Lungsim Siangtho hong guan in cih Late nambat 51, a neu 10na, 11na bulphuh in ah gen nuam hi hang. Tua thu i gen ma in ah COVID-19 hangin ah leitungah mi tampi tak million a sim natna ngah in ah tampi tak mah zong si in, a hiang a langkhat ah COVID-19 hanga ahih loh hangin ah COVID-19 i huzap in ah leitung huih a ninteng siang hi ci-in ah Teipan lam huih kim le paam a kante in ah tua bangin ah na gen hi. A tuni online a ente in ah PowerPoint et theih dingin ah Som Thang kiangah ka na piak hi in ah a lem leh PowerPoint a masa Italy gam Milan khua tukum February kha khawnga hih huih tawh kisai, air pollution tawh kisai in ah a lahna hi in ah a san a kilahna mun pen huih a nit mahmahna mun hi in, tua huih ninte lakah na tampi tak kihel in ah, gentehna in ah NO2, nitrogen oxide ci-in ah hih i huih dikna i tuap a nawngkaisak a cin hong nasak thei tua bang tampi tak kihel ahih manin ah huih nitna Milan khua. Ahi zongin ah a zom ah en leng ah slide nihna ah tua Italy, Europe huam Italy Milan khua tungteng ah en leng ah a san hong om nawn lo in ah huih siangtho hi. Bang hang hiam cih leh COVID-19 hangin ah natna kilawh ding kilau ahih manin lockdown ci-in ah kuamah a puak kipaisak lo, sia zong tampi tak zong kikhak, mawtaw tampi tak kizang lo ahih manin ah meikhu phatuam ahih manin huih zong siangtho hi ci-in ah online tungah kigelh ka sim kha hi. Ei Zangkong a omte inn lam i ciah ciangin ah tua huih siangthona pen bang hunin kiphawk hiam cih leh zingsang khamtung ciah zingsang i thawh ciangin ah kei bang phawk mahmah hi. Zangkong ah zingsang na vak siuseu a thawh cih pen haksa mahmah. Khamtung ciah leng Kawlpi ciangciang zongah zingsang pen kina vak mahmah hi. I huih kikhai mahmah hi dingin ka um hi. Ahi zongin ah coronavirus hangin ci ni, ama huzap hangin ah leitung huih tua bangin ah hong sian hangin hih khuahun hong veng henla mihingte a ngei bangin ah nasem silbawl in hong om kik leh nin kik veve ding hi ci hi. Leitung huih pen mihingte hangin ah a nit zawh sawt in, mihingte hangin a siat zawh sawt in ah tua leitung huih nin sungah dikin tua huih nin teng mah diksuk dikto in a om i hih lam tunin a thakin ah i phawk dingin ah deih hi hang. Slide a zom ah en leng ah Sen gam hi in ah December kha amau kiang corona kipat hun a huih omdan le March kha huih omdan a na ettehna, a na etkakna hi. I huih, huih nin ahih manin ah dam lohna, huih nin hangin ah, bang hang hiam cih leh huih dik lo a kiom lo, i ihmut laitak hi taleh, i khanlawh laitak hi taleh, huih a kidik ngiatngiat ahih manin ah, i dik huih siang lo mawk ahih manin ah kicidam lo hi cih cidamna lamte gen thu khat hi. A khat veivei i lungsim ngaihsutna tampi tak a om tak ciangin ah huih dik lam, i huih dik ding lam zong i phawk loh hun bel om sam in, ahi hang tua hun sung nangawn ah tawmtawm mah a kidik veve. I dik huih siang lo ahih manin ah i lungsim, i pumpi cina ahih manin i lungsim zong siang lo hi. Hih huih nin tawh kisai in ah ka gen nop thu bang hiam cih leh, huih lak tawna i kam pan ah a gingkhia, huih lak tawna a pai i awte pen a totna lampi siang lo ahih manin ah, a zaten ah a genpa a gennu gen kammal pen ahi lo lamin ah kila thei, kisang thei ahih manin ah, huih nitna hangin ah kizopna nangawn kisia ah dam lo hi. Gam khat le gam khat cih thadah, khua khat le khua khat cih thadah in ah, innkuan sungah innkuan mimal khat le khat kinai taka kiho nangawn khat veivei, tua a kikala a tot huih siang lo ahih manin, ahih kei leh a lungsim dam lo ahih manin, kampau thugente pen kisangkhial thei mahmah hi. Kampau pen, i kam pan a gingkhia kammalte pen i lungsim pan hong pai ahih manin ah, a pil zaw diak ahih kei leh a na vak zaw diak ahih kei leh a kikem zo zaw diakte in ah ngaihsunsun in a lungsim sungah a kammal ding gualgual in ah hoih a sak tak ciangin hong genkhia hi a. Tua lo, ei a mi mawkmawk dang khempeuh in pen i lungsim a om bang i genkhiat ziauziau tak ciangin khat veivei i kizopna a nop loh hun tampi tak om hi. I lungsim a om bang gen ziau in ah, i gen khit ciang a, "Eh, tua bel ka cih mawk hi e, ka lungsim ah zong om kei," ci pong mawk in ah, a taktak in ah i lungsim a a om lo thu peuhmah i kammal ah a suak ding hi lo hi. I gen khempeuh pen i lungsim ah om masa hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah Mate 15 a neu 18 ah a nin nitna tawh kisai a na genna ah, ahi zongin kam sung panin a pusuakte pen lungsim panin hong kipankhia hi a, hihte in mi ninsak thei hi, ci hi. Bangin i lungsim ninsak hiam? Denai cihsa mah bangin huih nin sungah om limlim i hih manin ah sian nading pen ngaihsut hak mahmah hi. Tua huih nin sungah huih nungta in, tua huih nin dikin, tua huih nin hangin ah i lungsim i pumpi na khempeuh nin ta hi. Tuni in ah lungsim siangtho bangci bangin ah ngah thei ding hiam cih i lungngaih ding i deihna hi. I huih siangtho le i dik huih siangtho le i ci damzaw ding hi. Tua mah bangin ah i lungsim siangtho henla hileh i ci damin ah i na vakin i daupai-in khat le khat kizopna zongah nakpi takin ah nuam ding ahi hi. I gensa mah bangin i thulu lungsim siangtho hong guan in, a Lai Siangtho Late nambat 51 sungah sim lengah, a neu 10na, tang 10na ah, Pasian aw, keima sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in. Nangma omna panin kei hong paikhia kei inla, keima kiang panin na Kha Siangtho lakhia kei in. Topa na hih thungetna tuni-in ah mimal tanciat in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho Late nambat 51na i et tak ciangin ah, Lai Siangtho dang pawlkhatte ah thupatna ah, hih Lai Siangtho pen David kumpipa in ah Bathsheba tawh a mawh khit cianga a gelh Lai Siangtho, a phuah la hi na ci hi. Bathsheba tawh maw, tua ciang kamsang Nathan tungtawnin ah Pasian in ah David thuhilh in ah tua a thuhilhna khit ciangin ah a kiphuak la hi kici hi. A thunung a tangthu Samuel nihna a lian 11 sung 12 sungah kimu thei hi. Tua tangthu in mai-in ah Late nambat 1 i sim tak ciangin ah mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi ci-in ah tua Late pen tua tawh na kipan hi. Hih kammal sung i tak ciangin ah migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh kipawl lo mi ci-in ah amah lo a dang khat, a gilo dang khat, a kiphasak dang khat, a mimawh dang khat i gamtatna a zui lo bang khat tawh kibang a. Ahi zongin ah hih David i nuntakna i etteh a dang hi tuan loin amah mah sungah tua gitlohna om in ah, amah mah sungah tua mawhna om in ah, amah mah sungah tua thusim lohna om in ah, tua amah i gitlohna mah, amah i mawhna mah, amah i mi thusim lohna kiphatsakna nung a zuih ciangin ah, a beisa hun a a neu a kipan a Pasian thu a zuih, thupha a ngah, kumpi a suahtoh, tua Pasian thu tawlkhat hong mangngilh pakin ama sunga mihing pianzia, a dang migilo ahi lo, amah mah i gitlohna a zuih tak ciangin ah tua bang khialhna, tua bang hoihlohna hong piang hi. Tua ahih manin ah David i cih ciangin ah i gentehna hi in ah, hih mawhna nam, hih gitlohna nam, hih thusim lohna nam pen tuni-a thungai khempeuh, mihing khempeuh i pianzia ahi. A dang gitlohna khat tawh kikholh kul lo, kikholh tek zong kul nawn lo. Eimah guak, eimah bekbek i gitlohna zong lauhuai mahmah khin. Eimah guak i kiphatsakna zong a lauhuai mahmah khin, nin mahmah khin ahihna tua ni-in ah a thakin ah pulak nuam hi hang. David thu ah pai kik leng Samuel nihna 11na sungah tua bangin ah kumpi Pasian thupha sangin ah galzo in nuamsa in a om tak ciangin ah a dang a galkapte galdo in kuan in amah kumpi in ah ne in dawn in ah amah le amah kilockdown in ci ni, amah le amah kiquarantine in ah a om ciangin ah a sep ding sem loin a om teh ci ni. A khuadakdak leh tua bang amah i lungsim gitlohna, mawhna, thusim lohna zui kha ahih manin tua bang hong mawh tak ciangin ah Nathan, Pasian kamsang Nathan hong pai in ah thu khat hong gen masa phot zawzen in ah, khuapi khat ah mi nih om in ah, mi khat pa pen hau in a khat pa pen zawng in ah, a hau pan pen bawnghon, tuuhon, bawngno, tuuno tampi tak nei in ah, ahi zongin tua mizawng pan ah tuuno khat bek nei in ah, tua a leisa tuuno khawi in ah amah le a tate tawh khangkhawm hi. Bangzah tan it ding hiam cih leh khangkhawm ahih manin ah ama i innkuan sung mi khat bang a suak phial ahihna. Ahi zong tua mihau pan ah ni khat zin hong nei in ah, tua a zinpa a zindo nang in ah ama neihsa bawngno tuunote panin ah la loin, tua a vengpa mizawngpa i khat bek a neih tuuno laksak in ah ama zin, ama lengna a do tak ciangin ah tua Nathan in ah tua thu a gen teh David nak heh mahmah. A taktak in ah kamsang Nathan in ah hih thu a gen ciangin ah David a cihnopna hi napi in ah, tu ciangciang ah Nathan in hih tangthu a gen ciangciangah David inah a dang khat, amah kibulh nai lo a dang khat bulh thapai lai ahih maninah nak heh mahmah hi. Ama gamtat zia bang lian khat a dang a gamtat ciangin nak heh mahmah inah hih pen, hih bang gamta mi pen sih, a sih kul hi. Sih ding kilawm hi, cinah thu khen a. A zonginah Pasian inah Nathan tungtawnin tua bang gitloh gamtatna, tua bang kiphatsak gamtatna, tua bang kiliatsak gamtatna pen a kua dang hi kei. Nang hoih na sak het loh, nang mahmah in zong thahhuai na cih tua bang gamtatna pen nang David nangmah na hi hi, ci-in na gen hi. A zonginah David nuntakna i et tak ciang a enhuaina mahmah pen bang om hiam cihleh, tua banginah ama mawhna, amah mawh ahih lam, amah khial ahih lam Pasian inah Nathan tungtawninah a gen tak cianginah kiphawk thei inah, kisik thei inah, Samuel nihna lian 12 a neu 12 a sim leng, Topa tungah ka khial khin hi, ci-inah Topa tungah thumna, khial ing, mawh ing cihna na pulak hi. David ama gitlohna, ama mawhna, ama mi thusim lohna zui inah, ahi zongin tua bang khialhna teng a kipholak takteh khial ciai ci-inah a kihilh tak cianginah, aw kei khial maw ci thei inah lungsim takpi tawh Topa zong hi. Tuninah hih hun sungah man i hih maninah, i hun awng tampian ahih manin, i lungsim a thu tam peuhmah ahih maninah, hih nitna tampi tak om kha deih manin, tunin eima nitna, eima gitlohna, eima mawhna, hih Lai Siangtho kammal tungtawninah kiphawkinah, aw kei hih munah khial ing ei, hua munah khial ing ei. David mawhna tektek zong hi sam kei, ahi zong tua sang suk zaw zong hi thei. Tua bang mawhna zia pen ei mihingte zia ahih lam hih Lai Siangtho munte tungah phawkinah i lungsim takpi tawh tua inah Pasian i zon ding cih tuninah kong zawn nuam hi. Online tungah, Zoom meeting te ah, Sia Do Suan Mung inah thugenna khatah new normal cih khat kammal khat na gen inah, tua COVID-19 ma inah kinohsetin mangkangte bang kikawi-in kinamin, tua pen normal hi-in, tua COVID-19 khit tak cianginah kikawi ngam nawn lo. Ko siamahte banginah kiu hih banga kinohset tlanga kiu tawh kiphu in, tua pen new normal. Tun kiphu nawn lo inah khut kilapsan, new normal. In nidanga i sepsep, i bawlbawl, i gamtat zia, i gamtat ngeite kigamta nawn lo in, ahi zonginah i ngaihsut ngeite kingaihsunsun lai thei veve hi. Bang hang hiam cihleh i gamtat zia a kigamtat nawn lo hang i lungsim pen ki-quarantine thei lo, ki-lockdown thei lo, amah na suakta lo kei ahih cianginah. Tua ahih manin i new normal ding pen hih coronavirus khuahun sungah new normal Pasian kiangah lungsim takpi tawh i zon ding pen new normal hisak ni cih tuni i thugen nop bulpi hi. Matthai lian 5 neu 8 ah mualtung thuhilhna sungah Topa Jesu inah lungsim takpi tawh Pasian a zong mite Pasian mu ding ahih maninah thupha ngah mi ahi hi, na ci hi. Tua ahih maninah lungsim siantho nading a dang om lo hi. I huih la nin, a huih nin sungah la om khin. A leitung bupi huih mahmah nin, tua sungah a om a teng a nungta huih dik a nak i hih maninah i siantho theih nading thu om lo. Lungsim khempeuh tawh Topa kiang i zot kei leh i siang, i lungsim sian theih nading thu a dang om lo hi. Topa Jesu in Matthai 22 a neu 37 ah, na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh tawh Topa na Pasian na it in ci hi. Tua lo buang a dang bangmah om lo hi. Tuhun inah nungin Pentecost Sunday Pasian thu i zak inah Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho panpihna lo tawh tua bang lungsim damna, kha damna kingah thei lo hi. David nuntakna en kik leng bang hang inah David inah Topa tungah khial ing ci thei hiam? Bang hangin mawh khial kisa thei hiam cih leh Pasian kha inah mawh ahih lam, khial ahih lam phawksak ahih maninah khial ing, Topa tungah khial ing ci-inah a mawhna a pulak thei, a mawhna a pulak ngam, a mawhna a pulak zo ahi hi. Amah banga mawh tampi tak omin pulak nuam lo inah im im inah selsel inah mi tampi tak om hi. Kha Siangtho nasep, Kha Siangtho i hong sepsak thu hih munah Johan a lian 16 a neu 8 ah sim leng, Huhpa Kha Siangtho inah mawhna thu bang hi a, thuman i cih bang hi a, thukhenna thu i cih bang hi a cih hong laktel ding hi ci. Tua pen David kumpipa Pasian Kha Siangtho in ompih ahih manin, huh ahih manin, panpih ahih maninah mawhna ahih lam, mawh ahih lam, tua mawhna pen hoih lo, lauhuai ahih lam phawk inah Topa tungah ka khial hi, mawh ing cih theihna lungsim na nei hi. A taktakinah tua Kha Siangtho huhna om kei leh mihing pianzia pen mawh cih bang, khial ing ei cih bang pen a kici nuam het lo mihing pianzia hi. Naupangte tungah en leng kitel penpen hi. Naupangte i pianzia hih kua hi ci leng kei a ci masa kuamah om lo, khatpeuh ngawh hamtang hi. Tua pen mundang pana a sin hi loinah ei a nu le pa tung mah hong sin hi. Mihing pianzia ahihna, mawh cih bang, sorry cih bang, gen ding, cih ding haksa sa mahmah hi hang. Tua ahih man Kha Siangtho huhna lo tawh tua i lungsim nin pen kisiangsak zo lo a, tua nin ing ei, kei nin mah ing ei cih pen hong phawksak Kha Siangtho ahihna tuni a thakinah pulak nuam hi hang. Thukhupna lamah pai lengah Los Angeles khuapi huih nin mahmah pen bangci le siang ding hiam cinah khuamakaite kikumin hih environmental mipil misiamte kaikhawm inah sum tampi pia inah a phi solution zongsak a, tua mipil misiamte zong zong inah kankan inah sum tampi mah zong ngah in, sum tampi mah zong bei inah, ahi zongin a tawpna ah hih khuapi huih sian theih nadinginah lampi dang om lo hi ci mawk uh hi. Sum tampi bei a kankan uh ciangin a muh pen bang hiam cihleh lampi om lo hi ci hi lel hi. Ahi hang a gen uh pen bang hiam cihleh a zenzen inah mundang paninah huih hong nung henla, hih huih nin teng khempeuh mut phei inah tuipi sungah mut khiasuk leh tua hi leh bel lampi om thei hi ci. Tua lam mihing sep theih hi lo hi. Ina i thupatna mah banginah i leitung bup ngiat, i dik huih ngiat nin khinta ahih maninah a tua nin sungah a siang nuam i om sunsun zonginah bangci sian theih peuhmah ding i hi hiam? Ahi zong tuninah Pentecost Kha Siangtho, Topa Jesu kamciam om mah banginah Huhpa Kha Siangtho hong pai khinta ahih maninah tua Kha Siangtho huhna tawh, tua Kha Siangtho panpihna tawh dena khuapi huih nin teng huih dang khatin hong mutkhiatsak inah tuipi sungah hong mutsak leh a cih mah bangin tua Topa Jesu hanga sianthona, diktanna, siansuahna i ngah, tua hong huh, hong telsak, hong phawksak, nisima zinga nitaka hong siansuah tua Kha Siangtho huhna bek tawh i lungsim siangsak zo ding hi hang. Peter khatna, Peter masa a lian 1 a neu 2 ah, ama sisan tawh sianthona a ngah dingin a Kha Siangtho tawh note mi siangtho in a hong bawl hi, na ci hi. Corona khuahun kisot toto in ah, tu-in ah kumpi in ah June kha bei dong ci to lai in ah, Pasian tawh hun i lak ding hun ngah to zaw hi hang ci-in ah, tua lam in ah la ding hi hang. Pasian tawh hun la in ah, David mah bangin ama mawhna nam i mawh kek loh hangin ah, mawhna i cih limlim Pasian mai-ah a kibang hi-in nin mahmah ahih manin ah, tua i lungsim nitna khempeuh, Pasian aw, kei nin mawk ing, kei le kei kisiansuah zo keng, siang nuam ing, ci-in ah Pasian kiangah thum in, Pasian tawh hun la in ah siangthona hun i zat ding tuni-in ah a kizawn nuam hi hang. Topa in i genna khempeuh mimal tan ciat in thupha hong piaksak ta hen.